Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ, ɛŋu ti kɛn kɔn wä rɛy ruac. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn ɛ ruac ɛmɛ. Luäk ɛn ca thop kä naath tin bee rɛy rikä min di̱i̱t kä Sudan, jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Banɛ jɛ cu liŋ. Ci ji̱ United Nations World Food Programme kiɛ WFP ci kɛn lat ɛn ɣöö ci naath tin cuɔp kɛ ki̱thni ti 66,000 kä South Sudan kɛ kui̱ köör in ci tuɔɔk kä Sudan. Naath ti cuɔp kɛ ki̱thni ti 6,000 cikɛ cuɔp rɛy wec kä South Sudan kɛ bariɛn kɛ rɔ̱diɛn kä Sudan. Kɛ kɔr juɔkä mi pay wee ci kumɛ South Sudan yio̱w ti cuɔp kɛ million 15 dollar thop kɛ luäkdiɛn kɛ naath tin cuc ti la South Sudani tin bee kä Sudan kɛ ɣöö dee kuɛndiɛn kɛnɛ pi̱i̱kiɛn kɛ kuakiɛn kɔ̱kiɛn dee kɛ jakä jaat ti wanɔ. Ci kumɛ South Sudan yio̱w tɔ̱tɔ̱ kam World Food Programme kiɛ WFP kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi kuɛndiɛn kɛnɛ pi̱i̱kiɛn kɛ tin kɔ̱kiɛn in kɔn la kam kɛ naath tin cuc bi kɛn kɛ jek thi̱n. Ca luäk ɛmɔ ca jɛ thop kɛ ɣöö bi nɛy tɔ̱tɔ̱ ti cuc tɔ̱ bi kɛn rɔ̱diɛn pal piny kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn kul go̱o̱r guäth cieŋni tin kɔn in dee kɛ thi̱n. Kɔn tämɛ ca kɛmni ca kɛ yath piny gua̱a̱th in daan ɛn kuakä lɛ luäk thi̱n. Mɛni mi ca naath diaal tin kɔn tin tekɛ dho̱r rɛy wec kä South Sudan ca kɛ naŋ dho̱rikiɛn. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö ɛn cuɔ̱c ɛmɛ ci cuɔ̱c mi ba luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ duŋni ɣöö ba mal rɛy wec kä South Sudan ba jɛ jaat ti wanɔ kɛ ɣöö bi ram ɔ kä kɛ nɛy diaal ti bi ram ɔ loc kɛ state dɛ kiɛ gua̱a̱th cieŋädɛ. Ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c ri̱w naath cakɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Kä rɛy wec kä Juba ŋotdɛ bä cuc kɛ thi̱n cieŋ tha̱a̱ŋdiɛn ni jɔm a ta̱a̱rä kiɛ gua̱th la riɛth nhial ya nyuur thi̱n. Thilɛ kɛ gua̱a̱th ti wek kɛ thi̱n kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th la nhial a dɛm kɛ jɛ. Mi dee kɔc dee gaat kɛ näk thi̱n kä dee pua̱ny nath ba dee kɛ tekɛ juey thi̱n. A go̱r ɣöö dee kɛn rɔ̱diɛn rialikä. Ca yio̱w tɔ̱tɔ̱ kulɛ thop kä ɣöö ba luäk ɛmɔ kuɛndiɛn kɛn ti kɔ̱kiɛn go̱r kɛn kɛ ba kɛ la̱t lät thi̱n. Mɛn mi ca duɔ̱p rɔ̱diɛn ca jek. Mɛn ca lat jɛn ɛmɔ nɛy ti cuɔp kɛ 6,000, ki̱ni ti 6,000 cikɛ cop rɛy wec kä South Sudan kɛ bariɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛ bendiɛn kä Sudan gua̱a̱th in ci ko̱r in di̱i̱t cɛ tuɔɔk thi̱n. Bia tekɛ mal.